Hello, lapen ke ilitum Honorable MP Horen Sing. Ingtiso, Umtajen Ingti arong pen, Harlongbi Ingti, nanglitum sitame ladak stairs adung an, atheka thang nangkarluji adim along an, nanglitum nangpatebo pi pajir ponpo. Amen atheng pen, bangpho amat kenangtongdunde, sami. Alanglitum aphan constituency atum pen kedeng ponji rong asar atum amen. Borpu pen Hemari Teron, Ujang Rongka, Lakha phli, Socheng constituency pen. Alanglitum aphan rong asar atum. Karbi Anglong District Council along det pen Mikir Hills District Council pulo ahut abangke United Mikir Hills District Council and North Cachar Hills District laso aphi abangke 1954 aningkan. Halaso ahut customary court mate village council laso kapiarji ajakong Karbi Anglong Autonomous Council aphan isi aron do. Laso ateng pensi vangbom vangbom pensi nelitum non kedobom nelitum a-team kedamtang ningkan kethom aphrang pen nelitum abor-i, bor-i pensi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council along isi resolution ensi customary court mate village council laso kapachunji aphan nelitum isi a-committee seng. Laso committee a-report ateng pen nelitum ako session along report, session along kepass pensi chokeraisi Governor aphan lo pisi, Governor pen nelitum aphan assent nangpisi, approval nangpisi, notification langdet pen aphi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pangrumpet pen 3876 arong asar atum aphan pini customary court laso kapiarji aphan itum appointment letter pini. Lasi kevangji arni anke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen phase wise je customary court kachingvaiji adim along kong pharla nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem ponji aphan nelitum bor-i ponpo. Laso aphi abangke Village Development Council, hala abangke development apart kachingthur amo sayang deng keklem ponji isi bisar kidar, bisar kidar kechok kechokche aphan, pangri pangdon kechokche aphan si pine dokok along ke Karbi atum anim rokom ateng pen kur hijan ke itum ke chepangri longle. Lason jongsi mane kedokok along ke chonghu chonghui pen chenglok, lalo along ke village court atum si lake bisar kidar po rong asor a-court atum si ko. Hadak un-e pulote ke district judicial, district court do. Daksi abang district court along si jongsi un-edet pulote, hadak rai un-e pulote itum abangke judicial court pipe, itum abangke direct High Court kalite Supreme Court si itum ko laso abangke pithuji. Lasi village court ke-un an ahormu ke village court klempo perai. Laso aphi hadak rai un-e pulote district court do, Karbi Anglong Autonomous Council along, hadaksi cheperai ponpo. Sir, ini ko sir, bainong ko-an people ko na? Non ako ke people la, si mo aphan itum. Sir, Asomiya ৰকম কৈ দিয়ক না। আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা অ, মুখখন ঢাকি দিছে। 1954ৰ আমি কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট যিটো পাইছে, জিলা পাইছে, সেইটো ভিলেজ কোৰ্টৰ গঠন কৰা এটা প্ৰভিজন আছে। আজি তাৰিখলৈকে সেইটো ইমপ্লিমেণ্ট কৰা নাই। কিন্তু আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিটো আমি চাইছোঁ, সেই গোটেই সংবিধানটো চাই কিনে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত ই চি ৰিজলিউশ্যন লৈ আমি কমিটি গঠন কৰিছোঁ। সেই কমিটি গঠন দিয়াৰ পিছত, ৰিপৰ্ট তেওঁলোকক দিয়াৰ পিছত আমি AC resolution pass কৰিছোঁ, তাৰপিছত ছেছনৰ প্লেচ কৰিছোঁ, ছেছনৰ ৰায়দান পাছ কৰাৰ পিছত আমি ছেছনৰ এই প্ৰস্তাৱ মতে আমি গভৰ্ণৰলৈ প্ৰেৰণ কৰিছোঁ। গভৰ্ণৰে অনুমোদন দিয়া হৈ গ'ল, অনাৰেবল গভৰ্ণৰে অনুমোদন দিয়াৰ পিছত আমি গেজেট নটিফিকেশ্যন দিলোঁ যে আজি প্ৰত্যেক গাঁৱত ভিলেজ কোৰ্টৰ গঠন কৰিবৰ কাৰণে আমি এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰ আজি ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰা হৈছে। কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং যিটো আমি traditional village court আছে, সেই ভিলেজ কোৰ্টটো কাষ্টমাৰী কোৰ্ট বুলি কয়। সেইটো কোৰ্টৰ টোটেল আছে 3575 ভিলেজ আছে, সেইটো আমি আজি এপইণ্টমেণ্ট দিয়া আৰম্ভ কৰা হৈছে। ছাৰ, ভিলেজ কাউন্সিলটো কেনেদৰে কাম কৰিব? ভিলেজ কাউন্সিল আৰু ভিলেজ কোৰ্টটো একে। কেনেদৰে? আৰু ভিলেজ ডেভেলপমেণ্টৰ কাউন্সিল আছে, village development council আছে, সেইটো ডেভেলপমেণ্টৰ উন্নয়নমূলক কামবিলাকক কৰিব। কিন্তু ভিলেজ কোৰ্টটো সেইটো বিচাৰ কেইটা, যিটো কোৰ্টত যিটো হ'ব সেইটোৱেই। কোনোবা চোৰ ডকাইত কৰে বা বেলেগ বেলেগৰ যিটো আছে, সেইবিলাকৰ সেইটো বিচাৰ কৰা হ'ব ভিলেজ কোৰ্টত।